Oke sahabat casting, mari kita mulai mancing. Semoga menghibur. Sambaran guys, sahabat casting. Strike guys. Oke, strike. Strike. Di spot ini mencari sambaran agak terlalu sulit sahabat geseng, dikarenakan air yang sudah agak mulai surut, sungai sudah airnya sudah berkurang, jadi sambaran begitu sulit karena banyak sekali orang mencari ikan, baik yang menjala maupun yang pasang jaring, jadi agak susah untuk mencari spot di sini guys.
Oke, itulah tadi sahabat casting perjalanan mancing pada episode kali ini. Kita cukupkan sampai di sini karena memang sambaran agak nggak seperti biasanya, jadi mohon maaf apabila kurang begitu dapat menghibur sahabat casting semua. Salam satu hobi, uncal.